Hambai Kok Tripura nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song, norok sai mano bisi brum brum no chwng masingni sal phaikha hinkhe no hasteni chaya chukya ma chaya ma nwngya tongwi tongnai lukurokno ri kutung, ri chumrok, chamung nwngmungrok, boi khatarok chwng bisi brum brum no je chuksak thangwi yapharwi laijao lukurokni chubamung bai. Obo hai kheno Kok Tripura ni samung, Kok Tripura obo hai khe bisi brum brum no bai khe lukurokni kok sai tongmani, lukurokno chubai tongmani nugwi kwbangma lukurokno chwngno chubamung rohoro bisi brum brum no. Obo hai kheno tei khoroksa borom gwnang jwk norok jotono sio, siniya hwnkhe khe sai khwna rwnai. Bukhuk borom gwnang jwk Bisurani Debbarma. Bo age haphangni sebok khai tongo. Phiya tabuk hwnkhe nangsokmani kaisa samung bo khai tongo. Chini borok mwnwiso, borok hai borok wngwi tongnani, chini borok mwnwisorok sak kaham tongnani, bwkha kaham tongnani, bokhorok kaham tongnani. Abo wngkha norok jotono sai mano world famous Guruji Sri Sri Ravi Shankar ji boni Arts of Living je khlainai bo si sai mano Art of Living tamo. Art of Living ni Tripura ni bo khoroksa tabuk phwrwngnai se, instructor se, bo kaisa teacher se, hai wngwi kwbangma Tripura haste o omo hai khe Art of Living khainai rokno bo basic course, advance course rok omo hai khe khlai rwi tong, boni nogo bo khlai rw, kunu kubuni jaga bo haino khlai rw. Tini bo kha phurjagwi Kok Tripura ni samung rokno, buino chubama rokno kha phurjagwi chon Kok Tripura no obo hai khe lukurokno chubai tong di hai hwnwi bini kisisa chubamung chono rang sai ba tei khoksa yapharwi rikha chwngno ringwi. Chwng belai kheno kha tongo, obo hai khe chwngno ringwi je kha kaham, uansukmung kaham, chubamung bwkhao kaham tongnai rok chwngno hai khe ringwi chubamung bai. O chubamung rok chini Tiprasa chaya chukya rokno chwng kisisa phano borokni mokolni muktwi hui manano. Kwchang masingo ri kwrwng tongthani o kangsa swk ri yapharwi mankha khe o mwnwimung, a hamari mannai, hamari oro swkjak phai sok pai thun bukhuk Bishu Kumar, Bisurani thani no phai sok pai thun, chwng abono kha khaio. Phiya ba chwng lukurokni wngwi, lukurok bai chini kha kaham lukurokni, chaya chuya lukurok bai kha kaham lukurokni bisingo chwng yakhrai wngwi samung tang tong takhuk tei bukhuk song. Hinkhe belai kheno hambai yapharo. Hinkhe phiya ba kok thaisa thainwi sanani bagwi ang koinai bukhuk Bisurani Debbarmano lukurokni bagwi. Hambai takhuk Komol baino. Ang aswk dini omo hai ek, mane borok khoroksa phano wngwi bachathwng hwnwi bwkhao kha chongwi tongmani. 12 bosor joggo khaimani, a bising bising o kokno ang kebono saya. Chini bororok bwswk mane hamyao kwlai tongbaikha, machaya manwngya wngwi tongbaikha, borokno nainai kwrwi, borokno sisa rwnai kwrwi. Hwnkhe tabuk Komol babu phainai je Kok Tripura hwnwi nai, bo je bwswk jora twi chini borokni kaham khai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi ani bwkhani theke ekdom hambai ma rwo, mane ashirbad ma rwo je tebo wngthwng, tebo kasathwng, tebo prochar khaithwng hwnwi. Hwnkhe ang tabuk retired person, ani bumung Bisurani Debbarma, hwnkhe ang Women's ITI theke retirement o thangjak, office superintendent post o tongo. Hwnkhe abo ang retired person tabuk, prai mane 4 bosor mane wngkha retire o thangmani. Hwnkhe tabuk ang Art of Living ni head coordinator hisabe ang Tripura ni daityo o tongo, STC hisabe. Hwnkhe aboni bo bwswk jora twi ang tabuk guruttopurno twi mane kaj cholirwi ma tong, hwnkhe tabuk kisa sori hamya wngkha, lockdown thangkha, hwnkhe tobo nogo tongtwtwi online twi khainai buini kaham ni bagwi buino buino online twi khe registration khlairwi ma tono. Hwnkhe ang abono ma koio je chini bororok jodi no hamani process mane thik moto khlai thangkhe, exercise khai thangkha hwnkhe, nini jeswk phano ruk romwi tongphaitwng, kintu abo srapsani bagwi ba sapta kaisani bagwi phano wngwi thang mano. Hwnkhe ang tabuk ani example wngkha, ani bo je operation mane gallbladder stone operation wngkha thikno, kintu ani bwkhani borok jotono hama tama jotono okay. Tamgwi himale ang Surjo pranayam khlaio, pranayam khaio, Sudarshan Kriya khaio, chini Art of Living ni ja ja ubo tongo, ang abo khaiwi tongo regular. Tak phano salsa phano osusto wng phano ang salsa phano bondo khaiya kho. Ebong mane oboni pore mas talsani pore phiya ang haini hai yoga mane arombo khai phinai. Hwnkhe obo hai khe tongbaithung, discipline no tongthung, hwnkhe chini borok bo teibo sichabaithung hwnwi ma hwno, socheton wngthung, tabuk je jubok rok je bibranti wngwi nai nini uko nesa rok chabai tongmani, aboni bagwi khub bwkha kosto wngo. Hwnkhe nwng bwswk jora twi le nwng rehab center o rohor rohorwi nai bono correction khai manna ba. Phaikha hwnkhe o haini hai wngwi thang philo, kobolwi thango. Hwnkhe am bagwino ang ma koio chini mane jubok rokno bo aboni bagwi kisa socheton wngbaidi, sojak wngbaidi, hwnkhe dhyan pranayamo kisa niji no niji sininani moto abo hai samung tangbaidi, hwnkhe somajni bagwi samung tangdi, karon chwng wngkha kaisani tei kaisa eke oporer poripurok ma khne. Khe chwng kaisani poripurok wngna bagwi se chwng somajo chwng munuisyo jonom nai phaio. Hwnkhe a munuisyo jonom chwng kebono jodi no upokar khai maliya hwnkhe a munuisyo jonomni kunu lab kwrwi. Hwnkhe chwng upokar khainani hwnwi se phaio. Ani porichoi tamba. Ang khoroksano khoroksa mane bacharwi tisai twlang mankhe, wng somajno naithok khe tisai twlang thang mankha hwnkhe se ani borok munuisyo hwnwi sijaknani kwlai. Hwnkhe ang abo se khlai maliya, somajni bagwi khlai maliya. Nijini nok huk tisai thik moto obo khaino tongo, kintu somajo ang tamo rwi kwlang thang, abo se asol kok. Somajno rwi kwlangna thangkha hwnkhe no dosno hamjakna nango, borokno hamjakna nango, prem khlaina nango, tarpore se ang thwi phano abo mane omor wngwi torwknai. Abo se itihas, hwnkhe am bagwino chwng jeswk mansak, nogo tongwi jara gwnang rok tongo, borok ontoto kompokhe thangwi miya, boyos wngkha, kisa kisa donation rwi phano jara mane chuknai rokno, jara himnai rokno borokno chubachu rwkhe abo khubui mane kaham wngjak ta ko. Samungo nango. Samungo nango. Hwnkhe machaya manwngya bwswk lacharo kwlai tongbaikha. Hoitoba chwng thangmaya, kintu tabuk Kok Tripura hwnwi tongma bai banner rok kisa kisa nugwi nai chwng tabuk bwkha khamjago. Jekunu khe borok to ekta chini borokni jara thangmaya, himwi maya, bisingo habwi maya, aboni ekta bridge hisabe borok kaj khai tongo. Hwnkhe borokno tangwi khaiya tongna ba, obosoi khaina dorkar, jottono agogwi phaina dorkar chini borok. Abo. Belai kheno hambai, takhuk tei bukhuk song, abono kok, belai kok kaham khnakha, borok bai borok chwng jodi no yong mal wnglaiya khe, kaisa tei khoroksano sunglaiya hwnkhe chwng o dopha hodo phaimani mungsa aboni meaning kwrwi, aboni kuno ortho kwrwi, o kokno sakha chubamung nang joto bai joto somaj boddo jibba. Hwnkhe belai kheno hambai borom gwnangjwk Biswarani Debbarma, Kok Tripurani lukurokno kwrwi bigrarokno chukyarokno chubanani bagwi boni yakni je bo chuksak, rang saiba 5001 taka chini thani ya chubai rohormani bagwi. Hwnkhe nono belai belai kheno hambai. Hwnkhe abo bo mane ang babikha tamo hwnmale ani busukni jonmodin, 23 tarikho. Hwnkhe busukni jonmodino borokno ringwi cha rwmani slai ang omo hai khe somajni kaj khaiwi, somajni bagwi rwma chao, cha rwmani slai, cha khe tini no, cha khe khwna no kwrwi wngwi thango. Hwnkhe am bagwi ang onek din dhori ani bwkhao khub mane bo, hwnkhe semano bo khainani muchungmani, semano kisa mane weak wngwi khlai maliya. Hwnkhe taklai khe jai hok mane guruni ichha bai aswk jora twi mane chugwi rwi mankha, kisisa phano samanyo phano. Aboni bagwi ang ani bwkha onek khusi, Kok Tripura no ang aswk dini mane khaina muchungmani, rwna muchungmani, kisisa phano obo khaina muchungmani, abo tini ani ekta bwkha success wngkha. Ang teibo khainai, ani dol rokno thumwi nai, borokno teibo ang sanai, onek jonno borok donation rwnani bagwi mane sai tongjak tongo, hwnkhe ang se thumnani maliya wngthebo. Hwnkhe ani jora tei ang aswk jora tei khaikha tako, tao personally. Khe hambai bukhukno, khe norok bo naitongmani bagwi hambai.